Dostlarım videoya hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün tekrardan klavyelerde kaldığımız video serisine devam ediyoruz. Şu anda hepsi burada üzerinde 800 TL fiyata satılan ve bu değişken olmakla beraber biliyorsunuz ekonomik koşullar Türkiye'nin. 2 ya da 3 gün içerisinde teslim alabildiğiniz ve mekanik, kompakt, metal kasaya sahip olan ve K-Pro switchleri sayesinde profesyonel size oyun deneyimi yaşatacak olan Altec Lansing'in söylemesi biraz uzun olan ALGK 8404 model klavyesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber gelin kutu açılışını, teknik özelliklerini ve artı eksi yönlerini beraber inceleyelim. Dostlarım, klavyenin kutusuna şöyle baktığımızda bizi gördüğünüz gibi kabartılı ve güzel bir klavye kutusu karşılıyor. Gerçekten böyle kutusunu bile güzel yapmışlar diyebilirim. Burada direkt bize Red Switch'ten bahsetmiş. Şöyle kutu arkasına döndüğümüzde de burada birazcık teknik özelliklerden bahsetmiş. Anahtar vuruş mesafesinin 2 milim kadar olduğunu ve klavye tuş ömrünün 6 milyon olduğunu söylemiş. Pardon, 60 milyon olduğunu söylemiş. Dostlarım, klavyeyi kutudan çıkardığımızda bizi karşılayan ilk detay bence renk uyumu olduğunu söyleyebilirim. Klavyeye beyaz ve gri uyumunu çok güzel yakalamış ve bu da klavyeye aerodinamik bir hava kattığını söyleyebilirim. Normal şartlarda Altec Lansing markasına baktığımızda internet sitesinde ses ekipmanları üzerine bir hizmet sağlasa da oyuncu ekipmanları üzerinde de ürünler çıkarmaya devam ediyor arkadaşlar. Bize bu klavyede malzeme kalitesi olarak şu kısmı tek parça metal adını verdi. Bize bir metal tabaka sunuyor. Ve bu sayede daha çizilmez, daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü bir malzeme yapısı olduğunu söyleyebilirim. Burada kullandıkları malzeme kalitesinin baskıları da gerçekten iyi. Yani örneğin piyasada bulunan normal klavyelere göre bence kendi şahsi yorumum olmak üzere bu tuşların üzerinin silinikliği kolay kolay geçmeyecek gibi duruyor. Üzerinde K-Pro adını verdiği Red Switch kullanıyor. Şöyle kadrajı da yakınlaştırmak gerekirse bu K-Pro Red Switch bize 60 milyon tıklama ömrü ve şu tuş basma mesafesinin de 2 mm olduğunu kitapçık üzerinde ve kutu üzerinde söylüyor arkadaşlar. Burada bize ışık anlamında da gerçekten başarılı bir aydınlatma sunuyor. 4 kademeli ışığımın açık olmasına rağmen gördüğünüz gibi gerçekten aydınlatması başarılı bir şekilde. Klavye düşük ışık altında da gerçekten çok başarılı bir aydınlatma sağlıyor. Bu ışık aydınlatmalarının kombinasyonlarını FN, Insert, Del, End, Home, Page Up ve Page Down şeklinde farklı kombinasyonlara geçişler sağlayabiliyorsunuz. Bu klavyede ek olarak normalde biliyorsunuz birçok klavyede numlock ve caps lock tuşu üstte yer alırken bu klavyede şu kısma tanımlandırılmış bir şekilde bulunuyor. Onun dışında arka tarafına da dönecek olursak burada da yine kullandıkları plastik kalitesinin malzemesinin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ya malzeme kalitesi olarak gerçekten çok iyi bir bize imkan sunmuş. Şöyle bir örgü kablosuna dönecek olursam benim klavyelerde en çok şikayetçi olduğum noktada zaten aslında şu başlık kısmıydı. Ve bu Altec Lansing markası gerçekten bu noktada bizim sesimizi duymuş. Ben klavyelerde örgü kablo olmasını ve şu başlık kısımlarının kasada ya da laptopta ya da örnek veriyorum kullanım alanına göre bunlarda kırılma olmasından dolayı bu şekilde sorunlar, zedelenmeler oluşmasını önlemek adına böyle olmasını tercih ediyorum ve bu firma da bize bunu sunmuş. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Bulunmuş şu anda bu klavyenin fiyatı 850 TL. Tabii ki bu değişmekle olan bir durum. Çünkü biliyorsunuz ülke ekonomisinin her geçen gün dövizlerin artmasıyla ürünlerin de fiyatları artıyor ya da azalabiliyor. Şu anda 800 TL gibi bir fiyata satılıyor arkadaşlar ve kompakt bir klavye. Biliyorsunuz şuradaki numlock tuşlarının olmaması sayesinde masanızda da gayet daha küçük ve kompakt bir şekilde yer kaplıyor. Bu da bence iyi olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde malzeme ağırlığı olarak da 800 gram. Ağır gibi gelse de aslında tam ortalama idealde bir ağırlığı var. Bu sayede hiçbir şekilde şöyle ileri geri kaydırdığınızda masanızda bir sorun yaratmıyor, sallantı yapmıyor veya kaymıyor arkadaşlar.
altında kullandıkları padler de gerçekten başarılı bir şekilde işlevlerini yerine getiriyor. Oyun içerisinde almak isteyen arkadaşlar için de bence gerçekten alınabilecek bir klavye olduğunu düşünüyorum. ...850 TL fiyata ve 2 gün 3 gün içerisinde kargo ile evinize kadar gelen bir klavye. Ve Segment firması üzerinden de size garanti sağlıyor bu şekilde. Yanlış hatırlamıyorsam videonun başında da söylemiştim. Segment markası Rampage'in sağladığı destek, Segment firması Rampage markasının distribütörlük sağladığı firmaydı. Aynı şekilde bu firmaya da teknik destek sağlıyor. Bu sayede sorun yaşarsanız Türkiye koşulları içerisinde de garanti haklarınızdan da yararlanabiliyorsunuz. Olarak toparlamak gerekirse 800 TL fiyatıyla, metal kasasıyla, K-Pro Red switchleriyle, renk ve güzel bu ambiyans uyumuyla siz bu klavyeyi bu fiyata tercih eder miydiniz? Ve Türkiye'de 2 sene garantili bir şekilde hizmet alabildiğimizi de unutmamak gerekiyor. Siz değerli yorumlarınızı arkadaşlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni klavye ve yeni videolar, ekipman videoları yolda arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum.